Ũlũ wa ma license, county serikali, county government yitũ ĩkasisya ĩũlũ wa ma license, na ngĩmatavya kana yu ona yu mbunge ya Masakũ nĩyavĩtũkĩthisye tax waivers mwĩao, nĩ kenda wĩthĩe ma license nĩmatheew'a, ona nĩmatilile. Na kumw'a ũthũku ũla ĩvo, nũndũ wa pengine kwĩthwa mateũmanya. Ũkĩthĩa biashara yaku yu wĩĩtw'a license na mwĩao wavĩtũkie, naw'o mbunge yavĩndũie, na yatila ma license vakuvĩ nusu, nũndũ ĩmonie biashara nĩsyĩkũema nũndũ wa ma license me ĩũlũ. Lakini mayũka maivurugwa, maivurugwa nĩ athũkũmi amwe ala metawa inspectorate. Maĩva ma license asu ma tene, nũndũ malea kũĩva mĩio nĩ kũkuwa. Na saa ingĩ mĩio ĩsyoka yĩ myanange, kana o ĩla ĩsosyoka. Kĩla ngwenda ũmatavya nĩ kĩĩ. Mbee ĩmwe, sensitization kwĩsĩla ovisinĩ wa gavana, makamanya ma license ala maĩlĩte ĩtha mayĩva kĩla mwaka. Na ma license maituwa, ene nthĩ mainewa mwanya manengane mawoni moo, o mesĩ kana maitavw'a kana ma license aa nĩmo meũka ũmathũkũma. Yaani, serikali nĩkwenda mbesa nĩ kenda ĩmathũkũme. Nao license ila mekũĩva nĩmaĩlĩte o nũndũ siũtũmĩwa, yaani mbesa syoo. Etha nĩ kũkolany'a mavuti, soko ĩketha yĩ ntheu, soko ĩketha yĩ na kĩw'ũ, soko ĩketha yĩ na sheds sya amama makaeka ũteea suanĩ, ĩketha yĩ na sheds sya andũ ma bodaboda makaeka ũthũkũma mbuanĩ kwĩkala makiwĩĩwa. Na soko ĩketha yĩ na taa, na mũno mũno ila sya solar, mawĩoo ũkethĩa kĩla section ya soko nĩmulĩkĩtwe, na no mekale ndukanĩ, ũkesa kwĩthĩa mũndũ ndenaw'a kwa ũkuvĩ biashara ĩkaendeea ona kũvikĩa masaa ma mawĩoo. Waita, gavana Masakũ, Waita na Suluhu nĩmavika.